Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры программӕ «Хӕдзарадон». Абон нӕ ныхас сӕр у маргъдарӕн куыстуӕтты райрӕзт. Уымӕн та ахъаз у Уӕрӕсейы хицауады уагӕвӕрд дӕр. Ныхас цӕуы маргъдарӕн комплексы арӕзтады ӕмӕ ифтонгдзинады хӕрдзты иу хай паддзахады ӕххуысӕй сӕхгӕныныл. Фӕрӕзтӕ ист цӕудзысты федералон бюджетӕй. Ног уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ комплексы арӕзтады хӕрдзтӕн паддзахад сӕхгӕндзӕн сӕ 2%. Уыцы ӕххуыс цӕудзӕн хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фӕдыл сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Хъӕууон хӕдзарады министрады нымадмӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы ӕххуыс фадат дӕтты ацы къабазы ӕнӕкъуылымпыйӕ архайынӕн ӕмӕ афтӕмӕй 2025 азмӕ хи маргъдарӕн фабрикты фӕрцы карк ӕмӕ ӕндӕр маргъы дзидза фӕсарӕнтӕй нал хъӕудзӕн ласын. Уӕдӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй маргъдарӕн фабрикты куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ис нӕм, гранттӕй чи спайда кодта ӕмӕ маргъдарӕн куыст чи райдыдта, ахӕм амалхъом адӕм дӕр. Иу ахӕм фермеримӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Цымӕ цъиуӕй карк сырӕзын кӕнын ӕнцон у? Ацы фарстӕн нын дзуапп ратдзӕн цъиуты фермӕйы сӕрдар Дудайты Тимур. 15 азы кусы мӕргътимӕ, фӕстаг 4 азы фӕллой кӕны йӕ ног бынаты. Йӕ фермӕ сарӕзта Ӕрыдоны горӕтгӕрон. Фермӕйы ӕрвылбоны куыст цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ, фӕлӕ фӕллойгӕнджыты ӕфтиаг тынг халы холладжы аргъӕвӕрд бынӕттон базарады. Комбикормы мидӕг ис рацион мӕнӕу, нартхор, соя, змих, масло, концентрат. Тынг фӕзынаргъ. Ацы корм тынг зынаргъ у, тынг. Комбикорм зынаргъ у. Раздӕр-иу афтӕ нӕ уыди. Ацы фарста тыхсын кӕны маргъдарӕн куыст чи кӕны, уыдоны се ппӕты дӕр. Фӕлӕ ма холладжы аргъӕй дарддӕр фермерты куыст къуылымпы кӕны карчы аргъ. Куы зынаргъдӕр вӕййы, куы та асламдӕр. Къуылымпыдзинад уый у мӕ ацы каркы куыст цы у, нӕ, уый стабильный аргъ нӕй каркӕн. Куы-иу нӕ вӕййы карк, мӕ аргъ дзӕбӕх у. Карк бирӕ вӕййы мӕ минусты цӕуыс, аргъ нӕй каркӕн. Ай стабильный аргъ нӕй каркӕн. Алкӕм ӕвзӕрдӕр уый у, мӕн ацы куыстӕн. Фыдӕбон кӕныс, йӕ райдайӕнӕй, йӕ кӕронмӕ. Мӕ дын аргъ куы нӕ уа, уӕд все батахтӕ. Амӕй размӕ та хорз уыди, дыууӕ-ӕртӕ мӕй размӕ. Карк кӕмӕ уыди, уый миллионтӕ бакуыста. Ерын та нал, ницы. Фермӕйы цъиу сырӕзынӕн бахъӕуы 45 боны, уымӕй фӕстӕмӕ сӕ ӕргӕвдгӕ ӕмӕ уӕймӕ. Уымӕй уӕлдай цъиударӕнтӕ фӕхъӕуы дезинфекци скӕнын, йӕ къултӕ чъырӕй сцӕгъдын ӕмӕ ног цъиуты бауадзын. Зилынц сӕм дыууӕйӕ, сӕ иу у Гаглойты Хетӕг. Фаилкӕтӕ донӕн, цъиусӕл, цъиу ёрдзгӕ нуазы, куыдӕй зӕгъон, поплавоктимӕ сты ӕмӕ сӕ тыхӕй зӕхмӕ хуылыдз кӕна ӕмӕ ма рынчын кӕной, гыццыл схӕцы мӕ, ӕрлӕууы. Ну, дон ӕркӕлы мӕ ӕрлӕууы мӕ, ёй анайы. Ӕрбацӕуынц утра авдыл, афтӕ фарастыл мӕ. Ӕркӕсын ӕмӕ обход кӕнын тъиутӕм, иуылдӕр дзӕбӕх сты, куыд сты, стӕй сын корм ӕркалын. Градусниктӕм ӕркӕсӕм. Бацӕуӕм мӕрдтӕ сисӕн, мӕрдтӕ дӕр дзы вӕййы ӕмӕ хомсте ӕркалӕм фӕлӕ уый дыууӕ сахатмӕ бахӕрынц ӕмӕ та сыл ногӕй ӕрзилӕм. Фермӕйы сӕрдар фӕнд кӕны йӕ хӕдзарады вналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, фӕлӕ йын нырма ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕны. Ахӕм хъуыды мӕм и, куы мын раттиккой грант, уӕд расшириться скӕнин. Мӕ ноджы дыууӕ чынг саразын. Бынат ис, зӕхх ис. Кармацех саразин мӕхицӕн. Фӕлӕ кармацех кӕсыс куыд лӕууы ӕрдӕгалыстӕй, ӕрдӕгарыстӕй. Мӕн ам кармацех аразын. Ӕхца нӕ фаг кӕны ма. Стӕй уже мӕхӕдӕг райдайдзынӕн корм аразын. Мӕ мын афтӕмӕй асламдӕр слӕудзӕни, себестоимость каркӕн. Мӕнӕ карк чи дары, хицауад нӕм гыццыл куы фӕкӕсид, алкӕмӕй хуыздӕр уый у. Тимур йӕ зӕрдӕ дары паддзахадон ӕххуыс райсынмӕ. Уый йын ратдзӕн райсомы бон къаддӕр хӕрдзтимӕ кусын ӕмӕ фылдӕр ӕфтиаг исын. Уыртаты Сӕрмӕт, Мӕхъиты Батраз, Комайты Сослан сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ стӕм Фарныхъӕу, ныхӕстӕ кӕнӕм маргъдарӕн куыст куыд цӕуы Рахизфарсы район, уый фӕдыл управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсаримӕ. Дӕ бон хорз. Кӕй бон уый хорз. Ӕхсӕрзӕмӕ хъӕуы хӕдзарады къабаз бирӕвӕрсыг у, сӕ иу хай у маргъдарӕн куыст нӕ ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, цавӕр архайд кӕнын хъӕуы, цавӕр программӕтӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй ацы къабаз парахат кӕна? Ацы къабаз ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр республикӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй кӕнынц ӕрмӕстдӕр карчы дзидзайы куыст. Ӕмӕ афтӕ хъуыдыгӕнын дӕр мӕнӕ инкубатортӕ нӕ хъӕуы, карчы айкы куыст нӕ хъӕуы, стӕй нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хъазы мӕ гогызы куыст дӕр. Мӕнӕ уыдон не сты. Ома хъӕуы саразын цавӕрдӕр ахӕм иумӕйаг центр, кӕм селекцион куыст дӕр кӕндзысты, хӕрзмыггаг цъиуты куыст дӕр кӕндзысты, ахӕм. Ахӕм куайд уыд ӕвзӕр нӕ уаид, уымӕн ӕмӕ цъиу дӕр фылдӕр ласӕм кӕсӕгӕй, хъаз ласӕм кӕсӕгӕй, гогыз цъиу ласӕм Краснодарӕй, ӕмӕ нӕхимӕ куы уӕд ӕргом хуыздӕр уыдзӕн дӕр. Ерыстӕм Фарны хъӕуы мын стӕм цехы мидӕг, ам сты хӕрзгыццыл цъиутӕ нырма нӕ. Цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй ацы цъиу мӕнӕ ӕргӕвдынмӕ бӕззы, зӕгъгӕ, уый? Ӕртӕмӕ дыууиссӕдз боны йын хъӕуы, цӕмӕй йӕ дзидза срӕгъӕд уа, йӕ дзидза хӕрзад уа. Ӕмӕ уже фондз ӕмӕ дыууиссӕдз боны сӕ райдайынц уӕйгӕн ӕртӕ килӕй, ӕртӕ килӕ ӕмӕ ӕрдӕг, ма афтӕ дӕр. Рахизфарсы районы Германы нӕ республикӕйы цас хъӕуы, уымӕн йӕ кӕцы процент ӕххӕст кӕнынц? Махмӕ Герны район куыд зонын, афтӕмӕй дӕттӕм республикӕйы цы кар хъӕуы, уымӕн йӕ дыууиссӕдзӕм процент. 22 проценты мах дзидза дӕттӕм республикӕ. Ӕмӕ фылдӕр дзидзайы куыст кӕнут, нӕ айчы куыст нӕ кӕн? Айчы куыст нӕм нӕй, иууылдӕр кӕнӕм дзидзайы куыст. Мӕ мӕнӕ херцы куыстуат стӕм. Уымӕн йӕ зӕрдыйы ам чъылдыммӕ райста 2 гектар зӕхх, районы администрацийы 2 гектар зӕхх скодта. Мӕ хом цъиудӕттӕ ӕвӕрдзӕн, ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дзы иу уыдзӕн айкӕн. Афтӕмӕй мах айк ласӕм сыхаг республикӕтӕй, афтӕ уайы? Айк ласӕм сыхаг республикӕтӕй, нӕ скъолатӕм дӕр, нӕ садиктӕм дӕр иууылдӕр сыхаг республикӕтӕй фылдӕр ласӕм. Мах районы нӕй айк. Куыд зонӕм, афтӕмӕй каркыл, стӕй ӕндӕр маргъыл низ арӕх бафты. Цавӕр низтӕ сты, низтӕ сын сты тӕссагдӕр? Се ппӕт низтыл дӕр куыддӕр тых кӕнынц, фӕлӕ ис птичий гриппӕй фӕтӕрсынц. Ӕмӕ цӕмӕй птичий гриппӕй адон сӕхи тынг хъахъхъӕнынц, нӕ карч куыстгӕнджытӕ уӕлдай цӕуӕг дӕр нӕ уадзынц, стӕй мидӕмӕ ницы ӕрбатыхсӕн ӕдде не сты, карк ӕдде мидӕгӕй ӕмӕ хъахъхъӕд сты, хъахъхъӕнгӕ та сӕ кӕнынц тынг дезбарьерӕй райдай мӕ хосӕй фӕу. Стӕй мӕнӕ уӕлдӕф температурӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕн ахъаз у, куыд уынӕм, афтӕмӕй температурӕ, цас вӕййы температурӕ, ӕнкъарӕм ӕй тынг тӕвд дзы у, уый? Температурӕ райдай фынддӕсмӕ ссӕдзӕй пъолыл, пъолы ӕмвӕз куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ йӕ сабыргай-сабыргай ӕрӕппарынц 18 градусмӕ. Ӕртӕккӕ ам и, ӕвӕццӕгӕн, и 25 градусы. Мах размӕ цӕуӕм, рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнӕм нӕ, ӕмӕ рӕстӕг та домы ногдзинӕдтӕ, ног технологитӕ. Уыдон ацы къабазы сты ногдзинӕдтӕ, стӕй махӕн кӕд сты, уӕд дзы фадат ис нӕ республикӕйӕн уыцы ног технологитӕй пайда кӕн, ӕви уӕддӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис? Ног технологитӕй пайда кӕнын райдыдтой, стӕй кӕнынц мӕнӕ хӕринагӕй, сӕ хӕринаг ног технологитӕм конд у. Ерӕй бройлер карк у, гибридтӕ сты, дыууӕ, ӕртӕ линийы гибридтӕ, уыдонӕй дӕр пайда кӕнынц. Ерма, ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ ног бынӕттӕ куы скӕна, ног цъиудон, уӕд уыдзӕн бойнимӕ, бойни уже уыдзӕн вакуумы упаковкӕ кӕй хонынц уырыссагау, афтӕ карк ӕргӕвддзӕн ӕмӕ уже хӕйттӕй уӕй кӕндзӕн. Загътай бройлеры хуысы карк мӕнӕ кӕм стӕм. Уӕвгӕ та мӕнӕ промышленнон куыстуаты, зӕгъгӕ, афтӕ цавӕр маргъ дарынц, цавӕр карчы хуызтӕ сты? Адон бройлер, зӕгъгӕ, адонӕн йед афтӕ у, мӕ бирӕ кросстӕ сты. Алкӕмӕ дӕр айк ласынц дардӕй мӕ йӕ афтӕ адӕймаг, фӕлӕ ма гъер нӕмӕн афтӕ нӕ зӕгъут, айчы куыст кӕнын райдайыс, зӕгъгӕ. Ма айчы куыстӕн ӕндӕр пародӕтӕй. Адон та гибридтӕ сты. Майчы куысты, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕнынмӕ ацы куыстуат куы райдайа айчы куыст кӕн, уӕд Кучинская красная, зӕгъгӕ, ахӕм, уӕд ахӕм куыст кӕндзӕн. Йӕ Адлерская серебристая, уӕд дыууӕ кусынц республикӕйы цӕуынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕд дыууӕ пародийы кусдзӕн. Уӕвгӕ та нӕ республикӕ фылдӕр кӕнынц карчы куыст, нӕ? Цы нӕ хъыгдары бабызы, хъазты, гогызты куыст кӕнын? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ ауӕй кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕз куыд зоотехник, афтӕ мӕхи мгӕртты нӕ, фӕлӕ кӕстӕрты бафӕрсын. Мӕнӕ рӕзгӕ фӕсивӕд кӕмӕй зӕгъынц, 20 ӕмӕ 20 азы кӕуыл цӕуы, мӕ сӕ фылдӕр хъазы дзидза циу, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, стӕй никуы бахордтой. Гогыз дзидза дӕр адӕймаг стӕм хатт бахӕры, уый дӕр мӕнӕ ирон фынгыл хуыны куы вӕййы, уӕд йеддӕмӕ. Зындарӕн сты? Зындӕрдарӕн не сты. Ӕрмӕстдӕр йӕ ауӕй кӕнын. Ой, йӕ хабар иууылдӕр уый мидӕг. Диссаг сӕ мидӕг ис. Зонӕм ӕй, гогызы дзидза пайда у, уӕддӕр йӕ ауӕй кӕнын зындӕр. Уый тыххӕй ма зынаргъ у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Зынаргъдӕр у. Ӕрчъиуӕй цы и, уымӕй амӕй асламдӕр нӕй. Чи зоны, мӕ гогыз дӕр асламдӕр уаид, ахӕм куыстуӕттӕ куы уаид, бирӕ куыстуӕттӕ ӕмӕ куы уадзиккой, фӕлӕ нал и уыйас. Кӕд бабызты ӕмӕ гогызты кой кӕнӕм, хъазы кой, уӕд, куыд зонӕм, афтӕмӕй уыдонӕн сай, чи зоны, уыйбӕрц дзы нӕ пайда кӕнынц хӕринаджы мидӕг, фӕлӕ сӕ бумбулийӕ та пайда кодтой, бӕстӕ дӕр дзы арӕзтой. Ныртӕккӕ абоны куыст исчи кӕны? Ничал кӕны уыцы куыст, кӕд йӕ афтӕ зонынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕстӕ уыйас хъӕугӕ дӕр нал кӕны, фӕлӕ ис уӕддӕр Уӕрӕсейы север бирӕ. Мӕ хъазӕн йӕ бумбули куы ныттонай ӕгасӕй, афӕдзӕй дыууӕ хатт тонц ӕгасӕй. Рисгӕ нӕ фӕкӕны, ахӕм рӕстӕг вӕййы, ме уӕд ӕртонц. Мӕ уый у сызгъӕринӕй гыццыл асламдӕр, хосы бумбули. Ирмӕ йын йӕ игӕр хӕринаг кӕнынц, уый дӕр зынаргъ у, фӕлӕ махмӕ йӕ адӕм нӕ зонынц уымӕ. Ир бумбулийӕн куы ӕвӕццӕгӕн ӕлхӕнӕг, Та райсом райдайыс. Алы куысты мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады, фосдарынады куысты, уым ахсджиаг фарста вӕййы, цӕмӕй сӕ дарынц, цы хӕринаг сын дӕттынц, цавӕр холлӕгтӕ, холлӕгтӕм цы хӕс цӕуы, цӕмӕй ацы гыццыл цъиутӕ сырӕзой ӕмӕ сӕ дзидза дӕр уа хӕрзад, ӕнӕтӕфӕй, уый тыххӕй куыд хъӕуы архайын, цавӕр холлӕгтӕ сын дӕттын? Холлӕгтӕ кӕд раздӕр мӕнӕ ацы куыстуаты дӕр стӕй районы иннӕ куыстуаты дӕр холлӕгтӕ райстой, ластой Кӕсӕгӕй. Исын комбикорм, хуыйны старт, рост, финиш. Уӕд ӕртӕккӕ сӕ фылдӕрӕй кӕнынц сӕхӕдӕг. Ӕфтауынц сӕм сойӕйы змих, ӕхсынӕны змих, семечкӕйы маслат ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг кӕнынц, ӕмӕ сын афтӕмӕй цӕуы асламдӕр. Уый руаджы сӕ хӕринаг асламдӕр кӕй у, уый руаджы сӕ куыстуат дӕр фидарӕй-фидагдӕр кӕны, стӕй цыдӕр пайда исынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон ахсджиаг фарста у уыцы хъуыддаг, ӕмӕ бирӕ адӕм хъӕууон хӕдзарадмӕ, уӕлдайдӕр та мӕнӕ цӕмӕй цъиутимӕ куса, фосимӕ куса, нӕ цӕуынц. Цавӕр районы уыцы фарста куыд лӕууы? Ома, маргмӕ чи кӕсы, ахӕм адӕм фаг кӕнынц? Маргъмӕ чи кӕсы, ахӕм адӕм фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ адонӕн сӕ куыстуат у, пайда чи хӕссы, ахӕм куыстуат. Мӕ сӕ бон у адӕмӕн, кусӕг адӕм баххуырсын, хца бафидын. Ӕмӕ сын ис рагӕй, мӕнӕ ма коммунистты заман чи куыста, ахӕм цъиугӕсты дӕр сӕм ис, сӕм ӕрыгон фӕсивӕд дӕр, алцыдӕр. Ома фӕсивӕд цӕуынц, нӕ? Цӕуынц фӕсивӕд. Куыст ахӕм бындон чъизи куыст нӕу. Нӕ ныхас райдиан загътам, ома ацы куыст цӕмӕй йӕ къахыл нывыл слӕууа, уый тыххӕй хъӕуы егъау куыстуӕттӕ саразын, мӕ йӕ мидӕг ма ноджыдӕр куыстуӕттӕ куыд уа. Цӕмӕй ахӕм куыстуӕттӕ саразӕм, уый тыххӕй нӕм специалисттӕ ис. Специалисттӕ та нӕм куыннӕ и, махмӕ ис институт, тынг дынджыр институтмӕ. Ӕмӕ цӕуынц фӕсивӕд уырдӕм, ома цӕугӕ о, райсынц диплом, фӕлӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ раздӕхынц кусынмӕ. здӕхынц, ис сӕ чи здӕхы ахӕмтӕ. Уым та мӕнӕ профессорско-преподавательский состав кӕмӕй зӕгъынц, уыдон тынг хорз сты. Ис сӕм алцыдӕр, ахуыргӕнӕн, алцымӕ цӕуыны. Уӕдӕ цӕмӕй пайда у карчы ӕмӕ маргъы дзидза? Дзидза у мӕ дзидза. Цӕмӕйдӕрты уӕддӕр нӕ хицӕн кӕны. Буарӕн, ӕвӕццӕгӕн, цондӕр куыст у мӕ ӕнӕсой дӕр. Холлӕгтӕ та куыд ахадынц ууыл, цӕмӕй дзидзайӕн йӕ ад уа хӕрзхъӕд, цӕмӕй тӕф ма кӕна? Цӕмӕй тӕф ма кӕна, уый тыххӕй сыгъдӕгдзинад хъӕуы, фӕлӕ ер цӕмӕй каркы дзидза пайдаджын уа, уый тыххӕй иу килойӕн раттынц мӕнӕ мӕ районы киломӕ 800 граммы холлаг. Мӕ уд кило дзидза бафтау. Ӕмӕ афтӕмӕй у пайда, кӕд-иу раздӕр мӕнӕ фондз ӕмӕ ссӕдз азы размӕ, дӕс ӕмӕ ссӕдз азы размӕ ӕртӕ-цыппар килойы хъуыди кило дзидзайӕн, уӕд ӕртӕккӕйы холлӕгтимӕ киломӕ 800 грамм. Нӕ ныхасы рӕстӕг загътай, нӕ республикӕйы карчы дзидза цас хъӕуы, уымӕн йӕ 40% дӕттут сымах Рахизфарсы районмӕ. Уӕвгӕ та ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ скодтат 2002 фыццӕгӕм азӕн ӕмӕ сбӕрӕг кодтат, цал тоннӕйы радтат. Фарон карчы дзидза радтам, ӕвӕццӕгӕн, 2000 ӕмӕ рдӕг тоннӕй фылдӕр. Йе 2002 дыккӕгӕм азмӕ та цавӕр пълӕнттӕ ӕвӕрут, цавӕр ныфсытӕ? Ме ркусын Одерынмӕ дзы алы аз дӕр 10-15% фылдӕр фӕвӕййы нӕ куыст. Уыдон ног технологитӕ, ног хӕдзарадты руаджы. Майор, цавӕрдӕр программӕтӕ арӕзт цӕуынц нӕ Агростаб ӕмӕ ӕндӕр программӕтӕ алы къабӕзтӕн. Маргъдарӕн куысты программӕ ис ӕмӕ йӕм исчи йе ргом раздӕхта ӕмӕ дзы спайда кодта. Зонын, фарон 2002 фыццӕгӕм азы августы хицауад рауагъта сӕрмагонд программӕ, цӕмӕй мӕнӕ маргъдарӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕной, ома чи аразы ахӕм фабрик, ахӕм фермӕ, уымӕн йӕ хӕрдзтӕн йӕ 2% паддзахад ӕхгӕны, зӕгъгӕ. Рахизфарсы районы адӕмӕй исчи хъавы уыцы куыстмӕ рахизын? Фермӕтӕ скӕнынмӕ хъавы мӕнӕ ацы Ӕгъуызарты дыууӕ фсымӕры. Ома сӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын сӕ куыстуат. Ногӕй чи хъавы, ахӕмтӕ та? Ногӕй нӕй, ногтӕ нӕм нӕй, фӕлӕ мӕнӕ паддзахады хуыссӕгӕ уӕд агростартап карчы куыстмӕ нырма нӕма ницыма дӕттынц, фӕлӕ мӕнӕ Ирасы азмӕ нын зӕрдӕ вӕрынц нӕ карчы куыстгӕнджытӕн, сӕ дзидзайӕн сын хца субсидитӕ фиддзысты. Мӕ сын гыццыл ӕнцондӕр уыдзӕн. Дӕхимӕ та цавӕр ныфсытӕ ис? Мӕнӕ гъер мах ног азы къӕсӕрмӕ бахызтыстӕм. Цы бӕттыс ацы азимӕ? Ног азы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕнын мӕнӕ пандемийӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Мотӕгъод куыст хуыздӕр кӕндзӕн, рӕстӕгӕй афтӕ тынг нӕ нӕ бахъыгдардта пандемийы карчы куыстгӕнджыты. Фӕлӕ уӕддӕр тыхсын кӕны адӕмы Уый фӕкъаддӕр уыдзӕн мӕ адӕм дзидза фылдӕр хӕрдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ куыст хуыздӕр цӕудзӕн. Бузныг дын, стыр бузныг. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады маргъдарӕн фабриктӕн ис фидӕн ӕмӕ Рахизфарсы районы архайд иннӕ районтӕ дӕр куы бафӕзмой, уӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕ цух нӕ уыдзӕн карчы фыд ӕмӕ айкӕй. Хъазтӕ ӕмӕ бабызтӕ хӕдзарӕдтӕ куы саразӕм, уӕд та ма ис бумбулийӕ куыст кӕнын дӕр. Уӕвгӕ, раздӕры заманты ӕнӕ хӕдзары фосӕй зын уыд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хуыссӕнгӕрзтӕ, хъӕццултӕ, гобӕттӕ ӕмӕ базтӕ кодтой къуымбил ӕмӕ бумбулийӕ. Абон та цымӕ исчи бумбулийӕ пайда кӕны ӕмӕ цы хуызы, уый раиртасыныл бацархайдта Ӕлборты Алиса. Фыццаг бакастӕй зын зӕгъӕн у, цы саразӕн ис хуымӕтӕг мӕргъты бумбулийӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ дзы бӕстӕ кӕй арӕзтой. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, у уникалон ӕрмӕг, рог, хъарм, уымӕй ма уымӕл нӕ уадзынц. Нырыккон царды дӕр мӕргъы пакъуыйӕ саразӕн ис бирӕ цымыдисаг дзаумӕттӕ, суанг ма пластмасс, кӕннод та сӕрӕхсӕн. Уый хорз ахады сӕрыцъарыл, стӕй дзыккутӕ дӕр хуыздӕр рӕзынц. Бирӕтӕ та бумбулийӕ кӕнынц ювелирон дзаумӕттӕ, зӕгъӕм, Хъӕцмӕзты Зӕлинӕ. Сылгоймаг аразы хъусӕджытӕ, браслеттӕ ӕмӕ брошкӕтӕ. Фыццаг уал хъӕбӕргӕххӕтт хъуымацыл саразы фӕлындӕттӕг макет, стӕй нывмӕ бафтауы сӕрмагонд ӕндӕхтӕ, пакуытӕ ӕмӕ хуызджын дуртӕ. Ӕрмдӕсныйы куыст ныр ӕртӕ азы кӕнын, ис мын ӕртӕ гыццыл сывӕллоны, уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕндыд ӕмӕ мын ӕнцондӕр уыд хӕдзары кусын, цӕмӕй сывӕллӕттӕм дӕр мӕ цӕст дарон. Бирӕ хъуыды кодтон, мӕ бон цы у, фылдӕр цӕмӕ арӕхсын, хорз мын цы куыст уа ӕмӕ афтӕмӕй ацы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Сылгоймаг куыд дзуры, афтӕмӕй адӕм фылдӕр заказ кӕнынц, уырыссагау брендовы кӕй хонӕм, ахӕм дзаумӕттӕ. Зӕгъӕм, ацы брошкӕ арӕзт у карчы пакъуытӕй. Ныртӕккӕ ахӕм дзаумӕттӕ ӕмӕ аивгӕнӕнтӕ бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Бумбулитӕ та ногӕй сты модӕй ӕмӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, ахӕм лӕвар райсын алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕн ӕмӕ йыл бацин кӕндзӕн. Сылгоймаг йӕ дӕсныйадыл нӕ фӕсмон кӕны, ис дзы куыд материалон ӕххуыс, афтӕ удӕнцойдзинад дӕр. Афтӕмӕй хатдзӕг скӕнӕн ис, маргъдарӕн куыст аивадон куыстӕн дӕр ӕххуыс кӕй у. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Ахӕм уыд нӕ фӕлгӕст маргъдарӕн хӕдзарадты куыстыл. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахад цы ӕххуысӕй зӕрдӕ ӕвӕры, ома ног маргъдарӕн фабрикты арӕзтады хӕрдзтӕн сӕ 2% сыхгӕнынӕй, уый хуыздӕрыздӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн нӕ экономикӕйы райрӕзтыл дӕр. Афтӕмӕй уал нӕ ног фембӕлдмӕ.